Lusapho lwakowethu, mzi kaPhalo. Kwesi sithuba ke sifuna ke siqwalasele imbali yesizwana ekuthiwa ngamaBhaca. Aba bantu ke ngabakaNkosi uMadzikane, abantsusa yabo isePhongolo kulo mhlaba ekuthiwa ngwamaZulu. Kwabakho ke ukungaboni ngasonye ngeli xesha likaMadzikane kwakunye nesilo uShaka, ilembe lileqa amanye amalembe ngenxa yokukhalipha likasenza ngakhona uNodumehlezi kaMenzi. Kwabonakala ke into yokuba ngaba uNkosi uMadzikane lo, unyana kaKhalimeshe, makawufulathele lo mhlaba. Ubalekile ke, wawuzoxhwarha apha eNkandla, yabe ke imikhosi kaShaka ifunzile emva kwakhe. Ngenxa yaloo nto ke yokuleqwa yiloo mikhosi, kwabonakala into yokuba ngaba akukho nesithuba sokuba babe bayakwazi okokuba bangapheka batye kwezo nkomo ke nalo mhlambi ababewuqhuba. Kwade kwabonakala into yokuba ngaba ke mabayitye inyama yenkomo ikrwada, kuba uba bakhe babasa umsi wenyuka iyawuba yindlela yokubaveza kwimikhosi kaShaka okokuba ngaba bandaweni na. Yabe ke ngoku ke loo nto yobasa ke ngoku bayayitshitshisa ngolo hlobo. Kwanyanzeleka into yokuba ngaba ke inyama le ityiwe ikrwada, ngento ke yazana egama elitsha elingazange libe khona ekuthiwa kufukutha. Bathe ke ngoku uleqwa ke yiloo mikhosi, bade babe bawela umzimkhulu, bangena ke ngoku kulo mhlaba wamaXhosa. Isizwe ke abadibene naso sisizwe samaMpondomise, neyibisiso ebesongamele kulaa mihlaba yomzimkhulu, uMzintlamva, Maxesibeni, njalo njalo. Kwangoko ungena kwabo kwahlatywa ikhwelo kwinkosi enkulu yamaMpondomise eyayongamele ngelo xesha, inkosi uMyeki, enekomkhulu wayelithanda kakhulu elilapha eMaxesibeni kwilali yaseRhoda. Zangquzulana apho ke kwakudala, kwamdakisali, kwawa ke amadoda amaninzi apho, kangangento yokuba ngaba kude kubekho intaba phaa ekhonjwayo ekuthiwa yintaba entsiswa. Yile mfazwe kanye le eyabangela uba kude kube kukho intaba. Ndisitsho ke ndiyayazi uba bakho abantu abafuna ukuyididisa nokuba hayi yayinguShaka uqobelwa, hayi, uNodumehlezi kaMenzi akazange awuwele umzimkhulu nemikhosi yakhe kuleyo imfazwe. La makhalipha ke angqubana namaMpondomise ke kwakudala de abe ayagqobhozela ayongena eBathenjini kwinkosi enkulu yabaThembu, unkosi uNgubengcuka. Angena ke apha kuNgubengcuka kumhlaba ekuthiwa ke kuseMbhashe. uMadzikane ke uhamba nesithunywa wakhe esikhulu ekuthiwa ke nguNgcobo. Kangangento yokuba ngaba amaMpondomise abantu bokuqala udibana naba bantu, into abayiphawulayo nababeyiva iphambili kubo yayiligama lemijoli. Bade bathi bona yimijoli aba bantu xa bebabiza, kwaye futhi babeqinisekile into yokuba ngaba esi sizwe sikhokhelwe ngabantu bakwaMjoli, kanti okusenyanisweni esi sizwe sasikhokhelwe nguMadzikano ongunofisa onguntombela, nto nje imikhosi le yayikhokhelwe ngabantu bakwaMjoli. De amaMpondomise acinga ke into yokuba ngaba isizwe esi yimijoli, asibiza kanjalo ke, bathi ke yimijoli. Singene ke kuNgubengcuka, sisaziwa apha kwaXhosa into yokuba ngaba yimijoli. Zifika zangquzulana ke kuNgubengcuka ke kwakudala apho, kungafuni kubekho egoba uphondo. Kodwa ke ngelingeni uMadzikane baba nokubonisana noNgubengcuka into yokuba ngaba uyacela into yokuba ngaba ahlale kulo mhlaba. Hayi, enyanisweni ke. Wahlala ke wazinza ke uNkosi uMadzikane kulomhlaba, kuhanjelwana iziyolo kakuhle kungekho ngxaki. Koko ukuba yayisisizwe esasinoburhalarhume kakhulu, kuthe kusemandi ebathenjini kunjalo kangangento yokuba ngaba kwale ndawo babezinze kuyo yade yaziwa ngenduna enkulu kaMadzikane uNgcobo, kwathiwa kuseNgcobo. Kuthe kusemandi kusenjalo ke apho, kwathi kungene amakhwenkwe athe kratya ngapha kwekhulu asemaqwathini, uMadzikane wabopha imikhosi yakhe wayokuhlasela abakhwetha bamaqwathi, abakhwetha benentsuku zintathu behanjwe yingcibi. Yamcaphukisa kakhulu uNgubengcuka le nto, kuba yinto engazange yenzeke kuhlanga lwakowethu into yokuba ngaba kuyohlaselwa abakhwetha, njengoba abantu besazi into yokuba ngaba lisiko elixatyiswe kakhulu elo. uMadzikane ke gxebe uNgubengcuka wabopha ke imikhosi yakhe kwangoko. Le mikhosi ikhokhelwe ngawo amaqwathi uqobelo. Zasikana intsimbi ke apho kwakudala, kwabonakala into yokuba ngaba imikhosi kaMadzikane namandla ngeyona ndlela. Kuthe isaqhuba ke le mfazwe, imfazwe yaziwa ngokuba kuseGqutyini, wathi uNgubengcuka wathumela ilizwi phesha kwenciba, zeza ke zibaleka ke izinto zikaKhawuta kulo mfazwe. Kodwa ngelishwa zathi zifika apha kuqobelo olu lwemfazwe, zafika imikhosi ephambili yabathembu ekhokhelwe ngamaqwathi sele emgqibile uMadzikane kwakunye nonina uVatshile. Zathetha ngoqwela ke apho ke kangangokuba ke zithi inkosi zesi sizwe sikaMadzikane azange ziyibone into enjalo, apho ekwakuqhawulwa khona abantu izandla, kuba bathi bona into babeyazi kwakuthathwa abantwana nabafazi kongezwe ngabo umkhosi. Yayingeyonto ixhaphakileyo ke ukwenzeka kwayo apha kwisizwe samaXhosa loo nto, kodwa ngenxa yinto yokuba ngaba uNgubengcuka wawubeka umbala woburhalarhume besi sizwe, yenza into yokuba ngaba ingonyama yohlanga lwamaXhosa aphuke ngeyona nendlela, angafuni nomuntu oliligazi labantu bakaMadzikane. Yile nto ke wayengabafaki kuye, koko wayebaqhawula izandla ababulale abayeke. Kwabonakala ke into yokuba ngaba xa kufe uMadzikane oonyana bakhe ababephambili uSonyangwe kwakunye noNcaphayi mabawufulathele lo mhlaba. Ilizwi ke lathunyelwa ngokukhawuleza kuFaku into yokuba ngaba zikuthi ke akuba ebabonile abadudule. Lathunyelwa nelizwi emaMpondomiseni into yokuba ngaba nanga aba bantu bephinda bebuya, lithunyelwa kwalapha kuMyeki. uSonyangwe ke wabamba indlela wahamba neqela lakhe wokutshona eMzimkhulu. uNcaphayi waya kuFaku, kodwa ukhe wabambezeleka apha kuQumbu kuba efuna ukubetha amaMpondomise. Imfazwe yayibizwa uba imfazwe yaseMxhoxho. Zasikana kwakudala ke apho ke intsimbi kakhulu, futhi kubonakala into yokuba ngaba amaMpondomise la ayoyisakala, kuba okokuqala nje ngqa kusenzeka kwabanyanzeleka into yokuba ngaba inkosi enkulu yamaMpondomise ibhace inkosi uMyeki, kwaze kwabambela uDiko apho. uDiko ke wangqwelerheka wakhawuleza wayokubekwa eMngazi eMzimvubu, kwakhawuleza kwabambela umninawa wakhe ekwakusithiwa Mandela. Nguye ke uMandela owancedwa lixhwele lamaHlubi kwindawo ekuthiwa kuseMzinyathi, elathi ke lamceda ke ngamasi edibaniswe noNomademfu ukuze abe uyayiphumelela lo mfazwe. Wampetha ke ngoku uNcaphayi wayoqabela kuFaku. Uhleli ke apha kuFaku ke kuhlelwe kakuhle ke noNcaphayi. Kwade kwabonakala into yokuba ngaba kufikelele ixesha lokuba ngaba imikhosi le kaNcaphayi mayifakwe phantsi kwemikhosi kaFaku. Kwabonakala ka uNcaphayi into yokuba ngaba akayigqini le nto yokuba kube njalo. Wacaphuka ke uFaku, wakhupha imikhosi yakhe ibetha le mikhosi kaNcaphayi, wabe ke uNcaphayi uyabethwa, uyabulawa, ebulawela apha eNtabankulu. Kwazosheka ke oonyana bakhe ke ngoku ababini, uMakhawula noDiko kwakunye nonina. Unyana ke omkhulu ingulu kuthiwa nguMakhawula. Babaleka ke ngoku, baphinda babalekela kumaMpondomise ke ngoku. Ngelo xesha ke ngoku uMyeki selebhubhile, kukho ibambela nkosi uMbali. UMbali ke ubambele uMhlohlo umfo kaMatiwana. Wanikwa ke bawufika kapha ke ngoku behamba nonina efihliwe uMakhawula lo, kuvezwe uDiko lo, kuba babebalekisela okokuba uba bayahlaselwa maze kungabulawa unyana omkhulu, kubulawe uDiko lo. Hayi bethu, uMbali ke ngokulunga kwakhe wamnika le ndawo kuthiwa yiBhencuthi, kuthiwa ke namhlanje kuselubhacweni okanye ke kukwaBhaca. Bafika kapha ke komkhulu ke, bathi ke emaMpondomiseni badiniwe ngoku kukulwa, bayabhaca. Babe ke ngoku balifumana kanjalo igama lokuba ngamaBhaca. Kuthe ke kusahleliswene kakuhle ke apha ke, uMakhawula elawula abantu bakhe ngembeko nangenzolo, ebane ke yokuchaza izinto ezithile komkhulu emaMpondomiseni njengomntu ke onikwe umhlaba. Wawajikela amaMpondomise, waqala imfazwe eyakhe yanzima kakhulu kanye ngexesha lokwaluka kukaMhlontlo. Kwabanzima kakhulu ke apho, kuba wawaswantsulisa amaMpondomise kakhulu kangangento yokuba ngaba sasesitshabalala esi sizwe samaMpondomise. Abantu besitsho bemahlathini, abanye sebewele umbhashe bayokuzihloma nakubaThembu. Zathi neenkosi ke ebesele zikhona zikulo mhlaba wamaMpondomise, ezifana nonkosi uOlubenya nonkosi uLuhabe, ezazinikwe lo mhlaba noludidi, zancedisa ngoku le elicala likaMakhawula. UMakhawula ke wathi emkana lo mhlambi eyowugalela emzimkhulu kwisizukulwana sikaSonyango. Kwahlangula uMhlohlo ngemikhosi yabakhwetha eyayingapha kwewaka labakhwetha, sele bengaxhobanga xa bazawuwela okanye xa bazawufika kanye emzimkhulu, iinkomo bezazinikezela kuSonyango. Zaphinda zangquzulana apho ke kwanzima. Wabe ke uMhlohlo uyayiphumelela ke lo mfazwe, wabuya ke ngoku nelo wonga linjalo okokuba ngaba umkhwetha abe ukwazile uba aphumelele imfazwe ibisele uMbali eyincamile, kangangokuba wabethwa uMakhawula uqobelo lakhe wayokuzihloma emlungwini kwindawo ekuthiwa kuseShawbury kulaa mhlaba. Wathethelelwa ngabelungu ke emva koko, wangqina naye wafunga phantsi kwabelungu into yokuba ngaba akawuphinda abe yinkosi enoburhalarhume, uyaba yinkosi ehamba icawe, uyaba yinkosi eya esikolweni, uyacela uba axolelwe ngamaMpondomise, uyacela uba avunyelwe abuyele kule ndawo ebeyinikiwe, aphathe abantu. Wadomboza ke kwanjalo, hayi ke avuma ke amaMpondomise. Wabe ke umcimbi ke uhamba kanjalo, umcimbi wamaBhaca. Nangoku ukuba ngaba ungaqwalasela ujonge imbali yenkosi zesasizwana ukususela kuMakhawula, zinkosi ebezinento yokwenza kakhulu necawe kwakunye nesikolo emveni kwesasivumelwano saseShawbury phakathi kwabefundisi kwakunye noMakhawula. Waba njalo ke umcimbi ke odibene namaBhaca. Mntwana Nkosi, ndiyabulela.